Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian sirah nabawiyah kita, yaitu masih perjalanan Nabi hijrah ke Madinah. Kemarin terakhir orang Quraisy mengumumkan siapapun yang bisa menangkap Nabi Muhammad SAW hidup atau mati, maka diberi hadiah 100 ekor unta. Dan terakhir patang cerita adalah tentang Suraqah. Suraqah yang ingin lo mendapatkan hadiah tu, maka dikejarnya Nabi. Intinya awalnya ingin membunuh Nabi ketika datang, dan ketika pulangnya inyolah yang membela Nabi. Bahkan ditawarkan oleh Suraqah kepada Nabi bekal perjalanan, tapi Nabi menolak, tidak usah. Bekal kami lagi cukup. Cuma tolong jangan lagi tahu ke siapapun. Jangan lagi tahu ke siapapun tentang perjalanan beliau kok. Kemudian oleh Suraqah disanggupi, dan setiap orang yang basobok joinyo disampaikan di Suraqah kau. Tidak usah cari, tidak ada lewat sekolah. Sehingga orang-orang yang melewati tempat jalur Nabi tadi tidak jadi lalu. Awalnya inyo yang kemenangkau Nabi, tapi malah inyo yang menjadi pembela Nabi. Sampai situ betang. Maka Nabi SAW melanjutkan perjalanan. Lewatlah beliau di sebuah tempat milik rumah seorang yang bernama Ummu Ma'bad Al-Khuza'iyah. Beliau lewat situ. Kemudian kelebihan Ummu Ma'bad ko. Kelebihan Ummu Ma'bad ko, inyo terkenal orang yang siapapun musafir yang lewat wajib singgah. Itulah kelebihan. Siana lalu wajib singgah. Dan inyo kebiasaannya tu magiah makan dan minum musafir. Siapapun yang lalu wajib singgah situ, makan minum situ lu. Lewat lo lah Nabi, Abu Bakar, kemudian siapa yang bernama Amir bin Fuhairah, tambah penunjuk jalan si Abdullah bin Uraiqid. Berampek lalu di situ dan singgah, dan disinggah di situ tadi itu. Maka bertanyalah Abu Bakar, kira-kira kini nanado koh kece Ummu Ma'bad nang kini yo ndak do lai doh. Jankan makanan nan kadiagia untuk keminun sendak do kini doh. Artinya sedang payah lo waktu tu. Kambiang-kambiang kami lah kurui sadonya. Sudah makanan ndak do, kambiang kurih, susunya ndak lo ado doh. Kok lai lah nang kambuagian kini kambuagian. Tapi dek ndak ado. Alah kambuagian gua. Kemudian bersumpahnya, demi Allah, kalau lai tentulah kami agian ke engkau air susu kambiang
Tapi dek ndak do nang kami agihan. Lalu Nabi SAW mencaliak di samping rumahnya ada kambing kurih. Kambing lah kurih lah. Tu bawa kambingnya tu. Itu kambing nan paling dijajak dek kambing lain tu mah. Di pancian di kambing lain. Kalau mampiang ni tanduan ni kambing lain. Marasaina kambing nan cik tu kecil umum makbat. Sehingga tak bawa bagabaluan dah. Suaminya mengembaluan kambing tapi nasi kuah tu tinggal. Dia marasaina kalau bagawan dia marasaina. Lai susunya cik Nabi. Apa lah itu cik. Nah lain sendak lai susu apa lah ni kau nak merasai kau cik. Kalau ambo perah susunya lai boleh cik Nabi. Kalau lai nampak rasanya biarlah cik. Maka Nabi mendatangi kambing tadi. Bila baca bismillah, kuda bila berdoa. Tak doa lah tak tahu. Cuma bila berdoa, bila baca bismillah, penuh susunya. Maka diminta dia Nabi berjana sampai minum pinang kadang. Mana? Ndak baskom dah. Baskom kadang mek tu. Mangkuak kadang tu capah mana dah. Capah. Diperah dia Nabi sampai penuh. Kasihan Nabi minuman lu siapa? Ummu Ma'bad. Nam punya lagi lu. Jangan awak lu nam punya lu minum lain. Dia dia Nabi ka Ummu Ma'bad Al-Khuzai. Diminumnya di Ummu Ma'bad sampai lu nyepuih. Baru diminum dek Abu Bakar, baru diminum dek Rang Madu oleh. Baru terakhir saya minum Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di kalau minum kau baca le. Kudian nu fono. Untuk kang parah ku kudian minum. Dan itu ada dewak tu. Orang dapur kau makan no kudian. Memang begitu. Adabnya begitu, memang rupanya begitu. Orang dapur aku kudian minum. Lah sudah orang makan, sudah minum, barunya minum. Ternyata itu adab nan tinggi. Dan itu adab dari Nabi SAW. Kau awak nak bawa awak lah nang kenyang. Ayo lah kau. Awak nak bawa awak nang kenyang. Awak bawa orang kenyangan lu terakhir awak. Lalu lah habis. Badi ambil lo Nabi susu dia. Sampai penuh. Penuh tadi capah cakap. Lah penuh. Dia giahnya kaum Ma'bad. Pulang. Baru lanjut perjalanan. Nabi lanjutkan perjalanan. Lalu datanglah suaminya. Tak lama sudah tu. Tiba di rumah terkejut. Mencari susu sah. Secapah tadi di mana dapat susu je. Masalahnya nyo pulang membawa kambing kuru-kuru lele-lele jalannya. Jalan sekambing tu lah nampak ndak lurih le. Kambing-kambing nan di gabaluan itu. Tiba-tiba ada kambing nan basusu dan panuh lo baskom. Panuh lo capah tadi dinya. Maka bertanyonya dari mana dapat? Kecik Abu Ma'bad. Lalu kecik Ummu Ma'bad. Awak kedatangan tamu yang diberkahi. Orang yang diberkahi. Lupa nanya usia nama-nama. Alai sibuk mencari aksan. Dek terpesona aja Nabi, lupa nanya nama orang. Ada orang macam itu, Pak. Dek tapana sialah orang kau.
Caliak lo kambiang kurih ba susu din. Tekanan namo kele. Wak dek li awih le litak lo. Rasa mau minum lo jenya la lupa lo nanya namo gai. Aba orangnya diberkahi. Keadaannya merdeka. Cek suaminya, tolong cari tuan. Ba ciri-cirinya. Ciri-ciri orangnya ba. Maka diceritakanlah di Ummu Ma'bad. Ba ciri-ciri Nabi. Ya. Tentang sifat dan akhlak Nabi. Di situ disebutkan orangnya wajahnya barasiah. Wajah Nabi ko ba? Barasiah wajah. Kemudian berseri-seri lelai. Ada barasiah tapi bade badak. Tapi kalau encaliak enceringi san. Putih lain putih. Pindah menceringi san. Hilang rancaan. Sudah putih berseri-seri lo wajahnya. Kecek Ummu Ma'bad. Fisiknya bagus. Posturnya rancak. Ya Nabi lah. Tahu orang dari jauh. Terpana orang ni. Kemudiannya ndak gapuak. Ndak lo kurih. Dan gagah orang no. Orangnya gagah lo. Bola matanya sawarna hitam. Rancak hitam mata Nabi. Kemudian bulu matanya panjang. Perhatian apa? Perhatian dia gagah tadi tu. Lainlah siang dan cie kau kan tuan. Sampai bulu mata kan apa? Panjang bulu mata ni. Gagah tak dia? Gagah. Kemudian suaranya serak-serak basah. Lehernya panjang, tak singkit. Ada orang singkit dia. Nabi itu lianya panjang gagah. Sudah wak tinggi, lia panjang gagah. Menunjukkan ganteng gagah ya loh. Kemudian matanya kalau dia caliak sabana rancak. Sabana rancak mata beliau. Kemudian apa namanya? Kalau Pak Matu seolah-olah memakai calak. Apa namanya tu? Ya kalau Pak. Dan bagi calak tu apa namanya tu? Kalau Pak Matu. Kalau Pak mata beliau tu seolah-olah pakai calak. Tapi tidak bercalak dah. Tapi hitam rancak bentuk pakai calak. Kemudian alisnya panjang. Tak tabah, tak lu tipih, tapi bersambung. Ini detailnya perhatian tu. Pilu pun nanya nama. Rambutnya hitam. Kalau dia diam, sedangnya diam, tampak sangat menawan. Menawan kau sawak. Yo terpesona orang celiak kalau nya sedang diam. Kalau nampak dari jauh sawana anggun. Anggun kau saya. Yo payahlah bacanya. Kalau nya sedang diam sangat menawan. Dari jauh tampaklah wibawanya, rancaknya semacam. Dan dari dekat tampak sangat manis. Ada orang jauh Pak, rancak jauh. Lampiang tak serancak nampak cako kawan tuan orang. Kalau Nabi ko dari jauh rancak di ampiang tambah rancak, tambah manis. Perkataannya manis, rancak pengeceannya. Tidak banyak, tidak pula sedikit. Kecek Ummu Ma'bad. Tak banyak-banyak kecek. Tak panjang, tak seketen.
Dan jika dia berbicara seperti untayan mutiara. Barisi keceknya itu maksudnya. Keceknya itu barisi. Kemudian dia adalah ranting yang paling baik di antara ranting yang lain. Berapa orang nanti boh? Barempek. Kalau saya lihat nyo paling anu, nyo paling supernya nyo, yang paling perfectnya saban takut. Dan dia dihormati oleh teman-temannya. Dihormati oleh teman-temannya. Kalau dia berbicara, yang lain mendengar. Disimaknya di orang nombor 3 itu. Mengeceknya disimaknya. Anan disuruhnya barangke orang kos sekali. Dan inyo sangat ditaati. Dan menjadi tumpuan orang. Al-nado mencaliak salamusiko wajahnya masam gaida. Rancak taruih romannya. Kecek sia. Umum makbat. Ya detail. Kalau mau cemburu mau dengar orang rumahnya itu. Panjang. Nama perhatian ceko dia kawan. Panjang. Nama pencalian ceko dia jalih. Nasa dona. Jali salis. Nama perhatian kawan. Tapi Abu Ma'bad tahu diri dan tidak level wak orang kodah. Tak bangihnya dah. Keceknya demi Allah. Itulah nan dicari-cari orang Quraisy tu rupanya. Amulah nanga ada orang nampai dari Makkah sedang dicari-cari orang kini. Siang dapean nyokan dapat unta 100 ekor. Itu na orang nang kau cari tuan tu. Demi Allah, kalaulah ambo bisa basobok je nyo, ambo akan bariman kainyo. Dan ambo pai sama je nyo. Kecek Abu Ma'bad suaminya. Itulah salah satu perjalanan Nabi singgah di rumah Ummu Ma'bad. Kemudian Nabi selanjutnya bertemu dengan Abu Buraidah di jalan. Abu Buraidah kau pemimpin kaum. Waktu itunya membawa untuk menangkap Nabi kau 70 orang. Dia tahu dapat 100 kunto, dibawanya 70 orang pasukannya, kaumnya. Orang merampai nangkap orang 70 kira dapat dah. Dapat. Basoboknya Nabi basobok. Lalu setelah bertemu, Nabi menyampaikan, sebelum engkau menangkap ambo, janganlah engkau sampaian dulu. Maka diajak dek Nabi masuk Islam dan dibacakan oleh Nabi Al-Quran. Setelah itu berubah. K70-nya sama 70 kaumnya akhirnya masuk Islam. Tuh. Jadi pernah juga bersobok lah orang kau nangkok lagi. Surakah tak jadi masuk Islam. Abu Buraidah bersama 70 orang masuk Islam. Kemudian beliau bertemu juga dengan Zubair dari Mekah. Zubair kau sedang dalam perjalanan dari Syam, pulang berdagang dari Syam. Rombongannya loh. Di perjalanan bersoboknya Nabi. Karena perjalanan itu lewat tepi laut. Perdagangan dari Syam itu biasanya orang juga tepi laut. Lewat di situ bertemulah jo Nabi Zubair tadi. Kecek Zubair. Bukan kecek Zubair. Zubair anan degehnya ke Nabi baju. Untuk Nabi cek, untuk Abu Bakar cek. Baju gamis putih. Itu pertemuan-pertemuan beliau dalam perjalanan. Tanggal disebutkan 8 Rabiul Awal. Pada tanggal 8 Rabiul Awal jatuhnya hari Senin.
tahun ke-13, tahun ke-14 kenabian. Sampai boleh tahun beliau jadi nabi dalam hitungan hijriah. Kalau hitungan Masehi 3 balik tahun beliau jadi nabi. Kalau hitungan hijriahnya sampai balik. Beliau sampai di Quba. Berapa jarak Quba kan? Kalau naik bus sekitar 7 kilo. Kalau ditarik garis lurus sekitar 5 kilonya. Tapi kalau naik oto sekitar 7 kilo. Quba ko nama kampuang. Siapa uni Quba ko? Bani Amru bin Auf. Itu penghuninya. Dan Nabi tinggal di Bani Amru bin Auf ko. Di rumah siapa? Di rumah salah seorang dari Bani Amru bin Auf yang bernama Kulsum bin Al-Hadam. Di rumah tu. Nah, kece Urwah bin Az-Zubair berkata, orang Madinah lah mendengar kalau Nabi lah berangkat dari Makkah. Maka dalam perkiraan mereka kulah tiba. Tapi dek Nabi jalur memutar, kata Pilawi, tentu berjawab tambah jauh. Maka orang Madinah ko asilahnya berdampung-dampung darah. Tatang ko lah beliau ko, baalah. Dan tak dulu kabar. Cuman kabar si anak mendapat serati ko untuk hidup tu mati lagi. Kan tambah berdampung darah dia. Kok tatang kok leo baa. Maka pagi-pagi taruh sampai siang itu orang penduduk Madinah itu tagak di gerbang Madinah. Menunggu Nabi di gerbang Madinah. Di mana gerbang Madinah tu kini Ustaz? Kalau ceritanya Bapak Ibu yang lah pai umrah di pintu 21. Itu kan pintu gerbang utama. Dari pintu 21, itulah pintu gerbang kota Madinah sejak dulu. Dari situ masuk keluar masuk orang dan masuk kota Madinah. Dari pintu 21. Sampai luar. Dak luar tu biasa orang istirahat lah. Orang musafir pun kalau lah siang dek langit istirahat. Maka kalau lah sampai luar ndak dojo nampak orang tiba orang ko balik ke rumah. Orang ko balik ke rumahnya. Dan Nabi waktu itu baru sampai di Quba. Sesampai di Quba tu, yang pertama mencaliak di Quba aku siapa? Di Quba aku orang nunggu-nunggu je. Karena lalunya ke Quba lu, baru masuk ke Madinah. Orang lebih pulang, ada orang Yahudi naik batang kurma manjek. Nampaklah dinya dari jauh. Di daerah yang namanya Harrah, bukan di Saniyatil Wada, karena belum masuk kota Madinah, masih di Quba, jarak 7 kilo dari Madinah. Di Harrah ko lah nampak, wahai orang Arab, Basra, itu datuk yang kalian tunggu-tunggu tu bahasanya dia. Inyak yang kalian tunggu tu nyalah tiba aja. Mandangan soraknya. Kalualah orang Quba besarnya Bani Amru bin Auf. Baduyun-duyun istilahnya tu. Yo baduyun-duyun menyambut kedatangan Nabi di Quba tadi. Dan oranglah tahu dari nama rampek itu kona Nabi. Dari Roman lah Allah Jaleh. Dari bantu takah gaya lah nampak kona Nabi. Dan banyak daripada orang Quba waktu itu belum pernah mencari Nabi.
Banyak yang alun mencelik Nabi. Sia yang istiqbal, penyambut tamu waktu itu setelah Nabi sampai di Kuba. Kemudian Nabi duduk. Tentu orang ingin mengah. Kalau pembesar tiba ko pangarap. Kabasalam lah. Kamangon lah. Maka Abu Bakar ko yang tukang istiqbal, penyambut tamunya. Abu Bakar. Nyo tagak dulu. Nyo tukang ambil-ambil. Tunggu sebentar. Surang-surang. Surang-surang salam. Nyo tukang ambil-ambilnya. Tukang suruhnya. Nabi duduk asalnya. Bako banyak orang tiba, dek banyak orang nalun pernah celek Nabi. Namalah Nabi dah. Cakaplah kini Nabi tiba di malah lapangan kantin gini. Bakaja orang mencalek Nabi senyaleh lo. Nama Nabi itu? Barari Nabi di situ. Disebutkan di situ beliau di situ selama 4 hari. Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Di rumah yaitu Kulsum bin Al-Hadam. Di situ beliau tinggal. Salamu sampai hari itu. Maka beliau di situ yang beliau kerajaan adalah membangun masjid Quba. Itu masjid pertama dalam Islam yang dibangun oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baragadangnya apa ibu waktu Nabi bangun? Nak terkena 10 kali 20. Itu pertama kali 10 kali menggadang pada kau. Gadang ku tu. Gadang tu 10 kali 20 pertama kali. Dan itu bangunannya petaknya bagi dinding sebalik. Jangan enggak lo mereka bentuk dia dinding tinggi 1 meter. Petak saja. Bentuk meja aku saja. Tapi tinggi 1 meter. 10 kali 20. Sampai hari Kamis Nabi di situ. Selama Nabi di Kuba ko siapa bersabak je lah? Ali bin Abi Talib. Ternyata setelah Nabi tiba di Kuba, Ali bin Abi Talib pun tiba. Tapi nya jalanan biasa, tak jalanan dilalui Nabi dah. Makanya nya bisa hampir sama tiba je Nabi. Walaupun Nabi lebih dulu pai. Mengali di Makkah bakal lama nak 3 harinya di Makkah hanya membagi-bagikan titipan amanah orang ke Nabi. Karena orang banyak bermanah ke Nabi. Walaupun orang alun Islam lah. Tapi kalau kabar menitip-nitip ke Nabi, salah orang yakin ke Nabi. Nya jujur, percaya, amanah. Dia pergi ke Nabi. Dan Nabi magian ke Ali. Ali ko membagi-bagian nombor ke pailai. Nabi tak sekolah. Dibalik-balik aku orang punya. Kau barang titipan kalian nombor disuruh Nabi membalikan. Selama 3 hari itu kerajaannya membalikan barang orang saja. Kalau 3 hari ke banyak hati tu. Awak membalikan barang orang berapa mana? Asa hari lagi banyak tu. Sejam sekali kadang 2 kali orang nitip. Kok indah lah. Kau 3 hari membagi bagian. Kau banyak orang. Basobok je Nabi Ali ko di Kuba. Hari Jumat, maka dengan perintah Allah, beliau disuruh masuk ke kota Madinah. Sebelum masuk, beliau mengirim utusan. Kasih beliau dikirim utusan ke Bani An-Najjar. Siapa Bani An-Najjar ko? Keluarga dari ibu beliau. Kalau bahasa awaknya keluarga ibu ko siapa? Mama beliau. Untuk menghormati. Kalau hendak pelang dekek siapa? Keluarga ayah kan tuan. Bagi orang Arab keluarga ayahnya.
Ali bin Abu Talib, Hamzah, Abbas, keluarga ayah. Nomor 2 setelah itu siapa? Tentu keluarga ibu lah. Keluarga ibu dia awak namanya mama. Dikirimlah utusan ke mama tadi. Basuh kemanakan? Katibo sebagai bentuk penghormatan. Mama tadi kemanakan tibo bah? Nabi iyo. Mama kemanakan iyo. Balimpik-limpik sayang dia. Mandanga tu keluarlah Bani An-Najjar ko dari kota Madinah. Keluar dari kota Madinah, mengeluarkan pedang masing-masing. Orang Arab ko kalau lah keluar pedangnya tu menunjukkan wibawa tu. Nyoka mengawal kemanakan. Kemanakan ka masuk kota dikawal. Dan itu sebuah bentuk penghormatan. Dan mamaknya merasa tersanjung. Dia orang Madinah memang menunggu Nabi. Kini keluarga mama nan tukang pengawalnya. Bagaimana kira? Weh, sanang no hati lain. Lai ragoi kemanakan jo mama. Itu pelajaran tak awak tu. Ragoi mama. Ke kama-kama kamangawak ngecek ke mama. Nabi ka masuk kota Madinah. Agiah tahu ke siapa? Ka mama. Kau melucuh-lucuh sen. Letak kajuk-kajuk sen lah di anta. Lah dapet lo kabar dari orang. Lah malu mama ko. Tahu lo orang lo pada mama. Diadabnya pada itu. Agiah tahu mama. Keluarga mama ko yo sanang nanti. Awak pengawal. Kau pengawal kemanakan dan ditunggu-tunggu orang. Disampailah beliau di mana? Di pemukiman Bani Salim, menjalang masuk kota Mekah, menjalang masuk kota Madinah. Di situ datang waktu Jumat. Maka beliau salat Jumat di situ dulu dengan lebih kurang 100 orang. Itulah salat Jumat pertama dalam Islam di suku Bani Salim, antara Kuba dan Madinah. Suku Bani Salim. Kemudian jumlahnya berapa tadi? 100. Masih ada masjid itu kini masih. Kalau Pak Ibu pai ziarah Madinah, itu biasa ditunjukkan dek mutawifnya tu. Ini masjid Jumu'ah. Masjid Jumu'ah kau masjid pertama kali yang digunakan untuk salat Jumat. Letaknya tidak di Kuba dah, antara Kuba dan Madinah. Dan masuklah Nabi kota Madinah hari Jumat. Tanggal berapa tu? Nabi tiga Senayan tanggal 8, 9, 10 sabaleh sampai kami. Jumat 2 balik. Masuknya Nabi ke kota Madinah 12 Rabiul Awal, pas umur beliau 53 tahun. Tak lebih, tak kurang. Pas. Kan beliau lahir tanggal 2 balik Rabiul Awal. Masuk kota Madinah pas lo tanggal 2 balik. Di usia 53 tahun. Disebutkan di sini. Nah, sampai beliau di kota Madinah, ko orang lah menunggu. Kalau dapat kabar orang, Nabi lah di Kuba, orang lah sibuk. Bila Nabi ke masuk, bila Nabi ke tipu. Sampai yang datang tu bukan orang Islam saja. Orang yang belum masuk Islam pun dah hadir. Anak-anak hadir. Bahkan orang Yahudi pun ingin tahu namalah Nabi Muhammad tu. Dan ceritanya Nabi akhirnya lah tahu dari kitab-kitab Tauratnya lah tahu ada Nabi terakhir. Namalah orangnya. Baca rigi tu menunggu. Bahkan ketika dapat kabar Nabi lah masuk kota Madinah tanggal 2 Rabiul Awal tu.
Ada orang lumpuh, lupa je lumpuh no. Yo ingin mencari Nabi. Lupa je lumpuh no. Lailok sana berjalan ditanya orang, "Pi lumpuh?" "Oh iya je tuahnya balik." Amode itu nah. Dan banyak orang nama nangis ketika Nabi datang. Anan ditangihan orang pa ibu. Saya tahu cerita kok. Amuah Nabi tinggal ke di kampung wa itu nan ditangin orang. Bayangkanlah Nabi di Madinah wa. Amuah Nabi tinggal di Pasia wa. Ndak kau nangis orang Pasia. Amuah Nabi tinggal siko. Ya Allah, ndak sanang no hati. Itu nan ditangin orang. Orang Makkah narugi. Orang Madinah nan beruntung. Namuah menerima Nabi. Orang Makkah nak menerima. Tapi itu loh takdirnya silahnya. Kalau di Makkah Nabi itu tidak ada buat ziarah ke Madinah. Tentu kalau pergi umrah ke Makkah saja, tidak ada tinggal singgah Madinah. Dek lain Nabi tinggal di Madinah, makam Nabi di Madinah, makono ada Mekah dan kenapa Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yo tidak ada hari disebutkan di situ yang lebih gembira, lebih cerah, lebih ala hari namanya dah. Nabi tiba tu ndak ada hari nan sebahagia tu dah. Secerah tu dah. Payahnya buik no. Ndak ada dah hari nan waktu itu. Dan itu pula hari bersatunya siapa? Aus dan Khalid. Tak ada orang cakap lain. Dengan kedatangan Nabi itu langsung hilang musuh. Dia pemimpinlah tiba. Dan orang melantunkan syair. Syair itu dinyanyian orang gini. Dulu tidak ada orang menyanyian. Hanya bersair saja. Ana dibaca orang syair. Tala'al badru alaina. Telah terbit bulan purnama di antara kita. Min saniyatil wada'. Dari saniyatil wada'. Asaniyatil wada' itu sebuah bukit sampai lalu orang biasa. Dari situ orang mencaliaklah nampak di Jawa. Dari bukit Saniyatul Wada' tu, dari kota Madinah nampak Saniyatul Wada'. Siasa nanti bawa masuk Madinah nampak dari situ. Wajib syukru alaina ma da'a lillahi da'. Dan wajib bersyukur kita kepada Allah selagi masih ada dai yang mengajak kepada Allah. Bersyukur wa masih ada je orang nak ajak wa ke Allah. Itu nak disyukuri orang Madinah. Untung lah ada je orang nak ajak wa ke Allah. Ayyuhal mab'utsu fina, wahai nabi yang diutus kepada kami. Ji'ta bil amri muta'. Engkau datang dengan urusan yang pasti ditaati. Tidakkah kami durakoi engkau doh? Kami taati engkau bawa ke kami. Kami kataat. Itu kecil orang Madinah. Dan syairnya sampai situnya. Hanya panjang nak bacanya. Kalau lainnya nyanyi itu panjang mek dah. Dan syair Arab yang dibaca orang Madinah itu sampai situ. Kemudian sampai di gerbang tu, kota Madinah tu, yo bakarumun orang. Tapi Nabi tidak turun dari unta dah. Nabi tetap di atas unta. Sempat Nabi turun. Wahyo. Nabi di atasnya. Orang di sabalik saja. Lalu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, orang Madinah ko keinginan tuntang di rumah Nabi lah wak. Nabi itu di rumah wak lah Nabi itu tinggal. Tiba Nabi ke Masyar apa nama? Cucu. Di Masyar lah Nabi. Tuntang ke rumah wak.
Dan orang Madinah ko apa ibu? Ndak sadono kayu. Ada nang kayunya, ada nang susahnya. Tapi setiap orang ingin. Ndak peduli lo nya bangsainya waktu tu dah. Asalaina muah Nabi rumah mak biarlah. Bakaka beko ndak kayu janjang di kapiang. Bacarono na beko le agai. Susah na hidup beko le agai. Sehingga setiap orang menawarkan diri. Rumah kami saya Rasulullah. Rumah kami saya Rasulullah. Siapa yang pertama memacik untuk Nabi itu? Tu si beliau tu. Abdullah bin Ubay bin Salul. Nya pemimpin Madinah mah. Sebelum Nabi datang, tu nyono dulu. Ya Rasulullah, di rumah hamba salah. Rumah hamba laweh. Rumah hamba gadang. Dan segalanya cukup. Oh, nan lain mana tu paneh no. Paneh no. Kemudian datang lo Abu Ayyub Al-Ansari. Oh, tak bisa dah. Rumah hamba lailo. Datang lo As'ad bin Zurarah. Rumah hamba saya Rasulullah. Alah cari gigi seorang. Lalu kecek Nabi lapihan salah unta tu. Sesungguhnya unta tu diberi oleh Allah hidayah. Di mana berarti di situ ambo tinggal. Tu jalan damai paling aman. Tak ada orang kebangi ke unta sudah. Ya unta nama milihan. Kalau Nabi memilih siur fulan, iri na lain. Cuma sianu dipilih na Nabi. Tionya orang kayo. Kawan tu lah beko. Kalau Nabi nak milih seorang bercakap orang beko. Kalau untuk nak milih di mana berhenti, ada orang kabangi. Itu kan jurus cerdas kan. Nabi itu cerdas orang. Maka dipelapih orang. Kecik Abdullah bin Ubay Nabi mengecek benda itu. Ya cerdik orang. Itu cik. Ya cerdas orang. Tahunya tidak ada orang yang kabangi kau untuk. Kecik Abdullah bin Ubay itu. Tahunya tidak ada orang kabangi kau. Ya cerdas orang. Ya tidak kena jadi Nabi itu dah kalau tidak cerdas. Kemudian baputa-puta lah untuk. Rupanya di mana bau buta-buta pak? Di suku Bani An-Najjar. Pek mamak beliau. Bau buta-buta situ. Kemudian untuk kau turunnya berhenti menderum. Tetagak lihat. Jalan mana lihat. Balik lo ke situ lihat. Baru Nabi mengecek, berarti di siku ambo tinggal. Di tempat siapa? Mama. Di tanah milik kaum mama beliau. Saudara daripada ibu beliau. Dan itu kehormatan lo bagi siapa? Di mama. Kemanakan wak di rumah wak na tinggal. Bagi mama, kalau kemanakan di rumah aja. Jadi rumah orang lo nya suruh cari hotel untuk kemanakan. Jangan di rumah mama. Itu sebuah penghormatan. Asia dari keluarga mama tu kan banyak rumah situ. Pilihan cerdas Nabi. Siapa yang paling dekat pintu dari kunto. Siapa yang paling dekat rumahnya dari unta ko. Di situ ambo tinggal, di keluarga mamak tadi teh. Datanglah Abu Ayyub Al-Ansari. Ya Rasulullah, rumah yang paling dekat rumah ambo. Ko rumah ambo tu pintu no. Ya semangat lah beliau. Kalau yo kecek Nabi, persiapkanlah. Untuk tampik kami istirahat. Bagagihlah beliau.
Ndak kabagagih lah. Bagagih mangamihi rumah tu. Ala siap datang, ya Rasulullah. Rumah sudah bisa ditempati dan insya-Allah diberkahi oleh Allah. Barulah Nabi turun dan tinggallah Nabi di rumah Abu Ayyub Al-Ansari, menjalang rumah beliau di Buian. Jadi tidak satarih dah. Lama-lama rumah mamak kau. Rumah mamak kau malaki rumah siap. Atau malaki balik ke rantau. Habis kau menceliak-celiak mato tek waktu lama rumah kau. Nama mak ba dah. Nani tek kau celiak-celiak mato non celiak. Kau dia awak kelirang tak ada. Tak lama Nabi di Madinah, berapa hari kemudian datang isteri beliau Sa'udah. Jadi setelah menikah dengan Khadijah, yang pertama beliau nikahi setelah Khadijah itu Sa'udah. Kemudian datang pula putri beliau Fatimah, datanglah Ummu Kalsum, datanglah Usamah bin Zaid, datanglah Ummu Aiman. Kemudian tak lama sudah tu datanglah keluarga Abu Bakar. Kan Nabi Josia pergi hijrah Abu Bakar. Tak lama berapa hari sudah tu datanglah keluarga Abu Bakar. Datang pula di situ Aisyah. Sedangkan anak Nabi yang nama Zainab datangnya ketika setelah perang Badar, sampai peristiwa Badar. Dan kejadian terakhir Bapak Ibu, rupanya banyak sahabat kodamam di Madinah. Para sahabat banyak yang damam, termasuklah Abu Bakar, Bilal. Yang selevel Abu Bakar saja le damam. Dan inyo na yang Nabi dah damam lah. Bilal damam lah. Dia anan dibaca Abu Bakar, kalau Abu Bakar ko apa penyakitnya? Pas anginnya angin bana. Pas dinginnya dingin bana. Apa namanya? Ya angin dingin tu harus malaria ya. Kalau orang malaria. Tapi malarianya di sini malaria rindu. Malaria rindu. Anan dibaca orang ko tarikh taraga je Makkah. Cobalah tinggal kampung tu. Abara sono. Pailah apa-apa merantau. Rantau, pitih ndak do ke pulang orang rayo. Aku ndak pitih ndak do lo. Tadangan orang tidak kasih Minang. Dah. Anda bumi tanah pijak. Kalam dina pencelian. Para sahabat komandamam dia itu kota Mekah ditinggal. Tidak tangguang rindunya dah. Maka dikaduanlah de Aisyah kepada Nabi. Maka disitulah Nabi berdoa. Doa Nabi, ya Allah, jadikanlah kami mencintai Madinah seperti kami mencintai Mekah, atau labiah dari itu. Buat hati kami ko cinta ke Madinah ya Allah, sebagaimana kami mencintai Mekah. Nabi pun cintai Mekah. Kemudian ya Allah, angkatlah penyakit demam dari Madinah dan cukupkanlah kami dengan kecukupan pangan, dan susahkan hidup orang-orang Madinah ko dengan makanan, cukupan makannya. Setelah itu barulah para sahabat Allah sembuhkan. Sakitnya damam ko rupanya ndak damam de angin saja Pak. Dek rindu. Malaria rindu. Syukran ya Rabbi syukran. Hadaita qalbi syukran.